harus di unboxing. Kalau enggak nanti ada apa-apa bisa dapat ganti rugi. Ini beli online dengan pengantaran antar aja 1,1 kg, beli di Tokopedia. Online seharga 42.000, total sama ongkirnya 2.000, kilonya 40.000. Akan coba kalau sekarang dapat gratis ongkir. Udah matang, enak. Untung mau puasa dan lebaran. Mencicipi kurma dulu. Tapi ada yang kurang banyak. Kurma Indonesia yang biasa, bukan premium. Ditaruh kulkas. Gila, masuk mulut bro, udah kena mulut. Biarin, bye.